Hoy despejadito, luce en todos los pueblos. No se alcanzan a ver. Así por el teléfono, por la cámara, pero así luce Ayotosco. De este lado, aquel es el pozo petrolero de Poza Rica, Veracruz, para allá abajo. Muy pocas veces se alcanza a ver, Ay, allá salió una luz. Aquí donde estamos grabando el pozo, aquella luz así reflejante que se ve, muy pocas veces. Es los pozos petroleros de Poza Rica o no sé. Acá al fondo se ve otro, se lo alcancen a ver. Ahí está. Pero en el celular no se alcanzó a ver. Arriba salió una luz como en forma de triángulo. Probablemente hayan sido cohetes, pero tardaron mucho tiempo. Les comento que así es un día en la noche en el rancho. Una cosa es verlo en el video y otra cosa es verlo así como yo lo estoy viendo. Porque muy pocas veces se alcanzan a ver las luces. Hoy está despejadito. Estamos hablando de kilómetros. Nada más por la lluvia, como que se acercó todo y se alcanza a ver. Este pueblo de acá cercano es de Ayotosco, pero todo lo que está acá, Poza Rica y demás pueblos, Tenampulco, Espinal, todo lo que se ve para allá, pues casi nunca se ve. Y de este lado igual. Saludos, buenas noches aquí desde Rancho El Andén. Voy a estar observando a ver si salen por ahí lucecitas de esas medias raras. Allá se volvió a ver la luz, pero no pude grabar. Y tarda como un minuto, pero en lo que saqué el video me ganó. Esperaremos. Fue en el mismo lugar. Hace una forma. Esperaremos a que salga esa luz, pero no sale, solamente cuando no grabo.